twebwe dukonekise kuri Yesu. Aho niho ducometse kandi icyo umuntu acometseho n'icyaza yera. Izi nizo mbuto z'abakristo bagomba kwera bakagira ibyishimo. Tugomba kugira ibyishimo mu nzu y'Imana. Zambwira abandi iyo turi mu materaniro nkababwira ngo kubona umukristo wageze mu materaniro yarangiza ntiyishime ni ikibazo gikomeye cyane, kuko hano niho umutima uzugero ukumva kuko neza wongeye gukurura ubwiza bw'Imana. Kurya cya kintu ukonekiseho nicyo kiza kiguhereza imbaraga zo gukora ibyo uzumva ugomba gukora. Nicyo kiguha imbaraga zo kuvuga ibyo ugomba kuvuga. Nicyo kiguha imbaraga zo kugenda uko uburyo ugomba kugenda. Ariko twebwe abana b'Imana abakonekise kuri Yesu tugomba kugaragara, tukagaragaza n'imbuto za Kristo. Amen. Haleluya. Mfite zimeze uko nguko niturangiza umuyobozi wa gahunda arihangana tube nk'abasirimba bukeye. Nono icyambere cyari cyo gushima, icya kabiri cyari cy'itorero, icya gatatu yari inyongezo nico tugiye kubyina. Tugirire data buke cyubahiro Yesu. Haleluya. Ntibimere gutya ngo dutekereze ubwiza bw'Imana. Twaba dusa n'abandi bakonekise kuri kanyanga bava mu gusinda bakaza baba badandabirana, bakaza bameze kwa kundi muza muhabona. Twaba dusa n'abandi bakonekise ku bindi baza bamera kwa kundi muza mubona bameze. Ariko twebwe tugezemo muno ni muri prize y'Imana aho dushika twese tugacomeka. Umuntu wese akaza agacomeka yiwe, undi akaza agacomeka yiwe, twarangiza umuriro w'Imana ukaka. Amen. Aho niko tugomba kuba tumeze. Ngahe datama nkucurangira tugende bukeye. Mustaki. Bwana asifiwe sana. Yenda manukiri. Manuka. Yego. Twese bandi tuwera twese. Tuzamuka twese. Amena. Iyo ni yambe. Musaire ikira kicha abantu no kutavugisha ukuri. Asifiwe. Asifiwe sana. Kiabe mwa pache. Tumvuze. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Asifiwe. Haleluya. Nataka ko dutangaza tutambura iki kintu mo kagira Imana. Ibintu by'amahimba bizarangira cyane. Asifiwe. Niba wicaye n'undi uvuga ngo byarangiye se. Niba ari ikintu kihari kirangire. Asifiwe. Tangaza rero tureka kurya umwanya w'abandi. Uzamuka kandi. Kongera kandi tuzamuka. Haleluya. Kongera biheke Imana. Nuko mbero. Imana cyane. Tibagabi. Zamuka. Aho twatumenya takuri. Somebody zamuka. Why is it zamuka sabi kuzamuka.